Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi tisa an update about Benny Mayengani the president penthouse of course. Our last time loko hi endla a video a hi tirhise this image mi nga ma ha swi hleketa hi kha hi zoomazuma and stuff like that. A ku ri last time yaleyo of course. So however now hi na a video clip leyi hi kombaka se of course the current state of the house. So yaleyo video clip ya kona hi ta tlhela hi vulavula afterwards. As you've seen, oh, the house is beautiful. Futhi loko se hi khe hi vona hi video swo loko a himpela se hayi ku tirhiweni swinene. As you have seen hayi a kha ku gonya movha laha hawa movha luwa ko movha njhe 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 i Range Rover S_V_R of course ku ze ya kha yi bonga bonga as you can see hi pfurile ka auto trader kwalano yeleyo so yi cost-a from vo ma 2.5 million ku ya henhla ni kha ni cheka laha tin'wana ti vo ma 3 million and stuff like that so hi te hayi a ho tirhisa 2 million as a standard price or starting point so as you can see hi yona is the same exact Range Rover swo to ti fanela ma swi vona n'wina is the same ivi na black out grill liyani na hood ta ti fanela everything is the same ni yo yale a swi za swi vheta swi swi vona ku a swi za swi na mali yi it's expensive guys Range Rover futhi ya hlupha swinene yi lava munhu a na mali so swi vheta swi kombisa ku a misa la gonya la yi na mali strong is loaded. Ya hlupha ya Range Rover even ti-service ta yona to be honest ku fana na leyi ma vona leyi humeseriwa mali muni hi n'hweti 55,000 as you can see yi fambe ti-kilometers tingani 1.6 oh ya ha ri new leyi to be honest so ya hlupha swinene so hayi hi nga vula tano congratulations to murhangeri or mungameli Bernard the president of course ha yi tirhile swinene yi tirhile yi sasekile swinene vhele vhele video endleni previously ku kha ku tele strong vanhu va ze va ya na hi ti-quantum onge vo ya vo Kruger so or vo ya a museum so so yindlu ya president Mayengani kahle kahle yi hundzule yi hundzuke a tourist attraction heyi.